Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hata, jumolo mahita martangyang. Asini roha madi hamu dohok dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hata ni tuhata nagabi jamita di partangyang hata na laos epistel di minggu reminiscere di tanggal 1 Maret 2026. Imahata ni tuhata na tersurat di buku Jeremia bidu 30 ayat 30 rodi ayat 34. Jala topik ni minggu disi balgado holong ni rohani debata di Portibion. Kasih Allah besar akan dunia ini. Hujah madi hita tapai hutihuk madi bagasan rohat tabi songonoma di rok hatani tuhata. Idama narodo aka arisugut nina Jahoba. Pukau kuma pada nai baru tu pinopar nisi Israel. Dohot tu pinopar nisi Juda. Dada songopadan nahubahini najulu tu opu nasida. Uju nahu takup tangan nasidai lahu manugihon nasida ruar sian tano Mesir. Hape diuse nasida do pada nahubahini atik pe ahu harajan nasida nian nina Jahoba. Ai odo padan si bahenokku tu pinopar nisi Israel duk salpu aka Arion nina Jahoba. Lehonokku mapatikku tu bagasan ati-ate nasida jala surat tonokku dui tu bagasan roha nasida. Asa ahu gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku. Jadi dangbe podaan ni sahala donganna manang dohonon na tuhahang ginay songonon tadda hamuma Jahoba. Aitung saluhu nasida tu maddaaw sogut tole na memet tole na magurang sian nasida ninna Jahoba. Ai marpamuati do sogut rohaku mida hajahaton nasidai jaladangbe ingotokku dosa nasidai. Ima hatan itu hata. Di hamaka damang dohok dainang totu di akarinok salpu turpukon nunga gabe jamita nang di partangyangan di bulat tolu di tahun 2021 ate. Dohot topik na berbeda. Sonari turpukon di pahobar tu minggu reminiscere dohot topik ni minggu balgado holong ni rohani debata di Portibion. Akamang dohot tamu akay nanami hobar tu guarni manang topik ni minggu tai di minggu reminiscere di Papua disi tung balgado holong ni rohani debata di Portibion. Kali kasih Allah besar akan dunia ini. Molo parporsea madok apar balga ninar pane. Habal gaun ni holong ni rohani debatai perjulu dui di patudu hotu bangsona ima bangso Israel. Tuk takasdo di haholongi debata bangsoi atik pe juk do jut rohani debata di bahen nasida. Hajuk katun ni bangsoi dang mangabati sakap ni debata makaolongi bangsoi naung pinaluanai sian perhatubanan Mesir. Habal gaun ni holong ni rohani debata to bangso Israel songon data jaha di bagasan trupukon boidui idauta paling tidak di tolu hal. Jadi molo topik ni minggu tai mani manaringoti taringot tu habal gaun ni holong ni rohani debata taida majuin waing konteksi dalam tolu hal di bagasan trupukon. Habal gaun ni holong ni rohani debata na perjulu ima marhite nama muka pada nai baru dohot pinopar nisi Israel dohot pinopar nisi Juda. Ima sada
habal gaun ni holong ni rohani debata tu bangsoi. Logikana akamang dohot tamu inanami molo solomo beroha jala molo soholong beroha katakanlah tu sasahalak datung taringo tabbe taringo tu pada tu siate molo soholong beroha rupani jangankan padinggaton manang memperbaharui pauli hopadan makatai ipe dang lomo beroha ima logikana alai dak songoni debata di bagasa trupukon ala ni balga ni holong ni rohana tu bangsoi dang mampu hajukatun nasidei hajukatun ni bangsoi mangabati holong ni rohani debata tu bangsoi tadok majorupani akamang dohot tamuinang Tuhan sudah terlanjur sayang tu bangsoi. Dus di songok kita molonunga holong rohata tu sasahalaki manang tu ibana tung dibahenipe haci ni rohata dang mapani mangagohon holong ni rohata itu ibana. Misal lama ya tu yanak kota tu suami manang tu istrita ngatung takas rupani terlanjur sayang behita imaju istilana tadok tuk sugupi rohata di baini dang moru holong di rohata tu nasida dohonon ni ido di rohana toema songonidui ido radohonota di sugui di haciti maju rupani rohata pasti du tadok toema songonidui ninna rupani mangapini suak songoni manuaing tuhat taida di bagasan turpukon yang gosian pangalahoni bangsoi dak pantas binasida haholongan ni debata baliksa bolokonon na nama tagonan alai alani balga ni holong ni rohani debata dinasida dia judo bangsoi diaka hahurangan didok disi pukau kuma pada nai baru tu pinopar ni si Israel doho tu pinopar ni si Juda ima didok di ayat 30 sadai memang akamang doho tamuinang sepintas molo tajaha sahirana adong pada nai baru ate molo adok pada nai baru to tu adok pada narobi adok pada naliling rupani hape duk tajaha ayat na mangihut danga pala pada ni nai baru nanaing dohonon na nanaik suara honon na marhite turpukon alai inganan ni pada nido na ibaru anggo pada ni debata do bangsoi hot do sian na julu satu saunari ima debata gabe debata nasida jala nasida gabe bangsona ido pada ni sian na julu nang tu hita pe hita gabe bangsona, ibana gabe debatata. Ido pada nisian najulu. Holani tutu najului tadok majo mamuka sia zaman nisi Musa pada ni disuraton manang dipiakon dile manang dibatu do. Molonuaing pada ni tarsurat di buku manang diharota sate. Saunari dang disibe pihak konon ni debata pada nai tu bangsoi di ati-ati na nama surat tononna di rohana tabereng ma di ayat 30 tului di dok ai oddo pada si bahenoku tu pinopar ni si Israel dung salpu aka arion ni na Jehovah lehonokku mapatiku tu bagasan ati-ati nasida jala surat tonokku do itu bagasan rohana sida asa au gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku. Jadi dak pada ni isi ni pada ni na dipai baru alai inganan manang pamiak konon ni pada ni do dangbe di batu dangbe di harotas dangbe di inganan asing alai di rohanai nama di ate-ate nai nama di piakon. Jadi inganan ni pada ni do nuaing nataida di son naib baru. Tentu akamang doho tamuinang molo ta aplikasi ni di ngoluta si ganupari bagas do nani do ni hataon tu hita di partikianon. Lapatan na
unang maholan di buku hita marpadan tu dongata. Unang maholan di buku hita marpadan tu suamita. Unang maholan di buku hita marpadan tu istrita, tu donga saripeta. Terlebih tu debata surat mah pada mi di ate-atem unang holat di akte. Ai ternyata akamang dohot tamuinang gudang do na marpadan holat di akte jala godang dotong na mangusi. Ayang go di parpadanani da inda do butiate di patuduhon cicin parpadanani di patuduhon akte pernikahan nai. Alai bohado. Adong do na berakhir di pengadilan. Alani i tak suku beholan marpadan di akte ikut surat tonon na dui pada nai sahatu ate-atena. Jadi molohita naung marpadan unang behola di buku ta suraton. Ta suraton ma di ate-ateta. Terlebih pada tu debata ikut di ate-ateta ido suraton oto. Molonunga tarsurati di ate-ate dak si poda behalak taringot tu napatut siulauna. Lapatan na nunga di boto ibana akan napatut dohot na harus. Dang be siguruan ibana alai nunga be dia tusi nang sonidok. Dak sai dohono be ABCD segala macam. Lapatan na dak si baba be ibana taringot tusi molo akka ama dohot ina nama sia tusan holat dihidok buti na dia tusi. Jadi nakso didok maninga holat dihidok buti main mata oh namangido mulak dorai. Namangido odwe ninna itor masyatusan ima molonunga takas ibana rupane marpadan. Jadi turpukon didok habal gaun ni holong ni rohani debatai ima di padanna. Napadua hon balga ni holong ni rohani debatai tarida mai marhite na marpamuati rohana mida bangsoi. Ninna jahoba ay marpamuati do sugut rohaku mida hajahatun nasidai. Sebab aku akan mengampuni kesalahan mereka. Ima tidok dia itul pelopati. Hamu kamang dohot tamuinang kualitas ni holong ni roha ima di pengampunan manang memaafkan. Jadi molo naing tak ukur kadar kualitas ni holong ni rohani sasahalak di sido di pengampunan naido manang di naoloi ibana memaafkan marpamuati rohana tua kahalak nama bahen nasodenggan tu ibana moloholong dope rohani amai tu inata pasti rade ibana memaafkan hahurangan ni inatai. Suaksoni donang sebaliknya ikor rade donang inatai memaafkan hakurangan ni amatai. Ayarok tahe nasikop dangadongate. Ikut Cina di memaafkan marpamuati toema inna rupane. Dihapus hati-hati nai marpamuati rohana. Songon Pak Jokowi di maapun ibana do. Aka na membenci ibana na salilingon na paruaruahon ibana na patubu-tubu aka hajahatot tu ibana. Walaupun tegas do di dok Pak Jokowi hukum tetap berjalan. Jadi memaafkan harus ido naneng dohononna. Alai proses hukum akan tetap jalan. Tuhat taipe marpamuati do rohana marnida pangalahon bangsoi. Jala alani ido asa taruli bangsoi nang hita di haluau ni. Marpamuati do rohani debata mamerek kita. Marpamuati do rohani debata mamereng bangsona. Na patuluhon balga ni holong ni debatai balga ni holong ni rohani debatai tarida may muse marhite na somarningot dosa ni bangsoi. Dangbe ingotokku dosa nasidei ninna di ayat 30 pati muse. Tidak lagi mengingat dosa mereka.
bukti ni holong ni roha ima molorade melupakan kesalahan orang yang pernah menyakiti kita. Om mana mau lihat bohama bahenon makalupahon ayarong do bekas na disi isarani bugang rupani adong do iposiposna di pamataktai bohama bahenon makalupahon ni aruk tadana disi halai manang nasongo dia pe idu ajaran itu hatai suka atau tidak suka ikut do ulahonota maul ya memang maul halai bukan berarti dang boy dang mampu ido asa di buku edde tai di buku edde 420 sada ayat sada dorodi ayat tului godang do pe siguru honomi asa tung doso doho tuhammi. Jadi dak sikop dope parguru otta. Jadi nama niru tuhat taido hita parholong roha na sohalo puani. Memang namuraan marningot hahurangan di donganon nate. Otik pe hahurangan na olodo gabe balga anggo di pamerengata. Alai buharu tutu molo tapabeli jo saunari. Tapabeli jo saheli ate. Halubian nai majo taida. Arong do halubian na masak dangadongate nanggo sautik. Anggo hahuranganon murado marnidei. Dus disongon nani dok ni Tuhan Yesusi tuah kaparise dohot siboto surati. Anggo silbak di simalolong ni donganna boido di bereng. Alai daksa dari bana nasa tiang di simalolong na sopol dang di bereng ibahna. Jadi murahia do mamereng hahurangan di dongan. Alai macai moldo hita mamereng halubian. Sonari waduh tutu. Halubian nai majota bereng. Unang majo hahurangan nai. Ayang go hahurangan ni ngapasti adongi. Dangarong jol manasikop. Alai tauji jo mamereng halubian. Asa unang say madabu hita tu na manguhumuhumi. Di Matius pitu ate terlebih di ayat tuli ido di dokon. Silbak di simalolong ni dongamu di daho hapena satiang di simalolongmu dang di idaho ninna rupane disi. Alani akamang doho tamuinang natulu haliman waing nataida dison pataridahon habal gaun ni holong ni rohan ni debata tu bangsoi tu portibion nang tuhita atong tahalasoma balga ni holong ni rohani Tuhan itu hita jala tiruamma nangi dihita saluhutna. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pauratom mai. Asa di parbuiho katami parbuin adenggan parbuin atonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.